Il y a 100 ans aujourd'hui, dimanche 10 décembre 2023, naissait à Madrid Jorge Semprún. Avais-je rêvé ma vie à Buchenwald? Ou bien tout au contraire, ma vie n'était-elle qu'un rêve depuis mon retour de Buchenwald, qu'il écrit dans Quel beau dimanche. Écrivain, scénariste, résistant, déporté au camp de concentration de Buchenwald, dirigeant du Parti communiste espagnol clandestin dont elle était exclue, ministre de la Culture dans l'un des gouvernements présidés par Felipe González, membre de l'Académie de Goncourt, tel a été le parcours, la vie de Jorge Semprún qui repose depuis juin 2011 ici, au cimetière de Gare-Entreville, dans le drapeau de la République espagnole. Afin de marquer cet anniversaire, nous avons déposé sur la tombe de Jorge Semprún 13 roses blanches. 13 roses blanches comme triple symbole. Les 13 roses en hommage et en souvenir des 13 jeunes femmes assassinées, fusillées le 5 août 1939 par la dictature de Franco. Cette histoire a été racontée dans un ouvrage éponyme il y a une vingtaine d'années par Jesús Ferrero, ouvrage préfacé par Jorge Semprún. Rose blanche en hommage et en souvenir du nom du groupe de jeunes résistants allemands, dont Hans et Sophie Scholl, exécutés par les nazis il y a 80 ans, en 1943. La couleur blanche, celle de la neige de la mémoire de Jorge Semprún, celle de la blancheur innocente et perverse des pages à réécrire de l'exemplaire du Grand Voyage que Carlos Barral remet à Jorge Semprún à l'occasion de la remise du prix Formentor. La neige d'antan n'a pas recouvert n'importe quel texte, me dis-je. Elle n'a pas enseveli n'importe quelle langue, parmi toutes celles qui sont représentées ici. Ni l'anglais, ni l'allemand, ni le suédois, ni le finlandais, ni le portugais, que sais-je encore, jusqu'à la douzaine. Elle a effacé la langue originaire, enseveli la langue maternelle, a-t-il écrit dans l'écriture de la vie. Il y a 6 mois, le 7 juin, nous nous retrouvions ici pour rendre hommage à Jorge Semprún en présence de l'ambassadeur d'Espagne auprès de l'UNESCO, du préfet de Seine-et-Marne, du sous-préfet de Fontainebleau, de nombreux élus et responsables d'associations, sans oublier des amis et des proches de Jorge Semprún. Ce fut une après-midi qui restera gravée dans notre mémoire. Depuis ma dernière venue ici à Gare-Entreville, le 7 juin, les choses ont changé au niveau de l'association des amis de Jorge Semprún. En effet, pour des raisons personnelles, je ne suis plus ni président ni membre du conseil d'administration de cette association que j'avais créée. Si j'ai quitté mes fonctions, il n'en demeure pas moins que mon attachement à Jorge Semprún, à sa mémoire et à sa transmission sont profondément ancrés en moi-même. L'actualité de ces derniers mois nous laisse à penser ce que Jorge Semprún aurait pu dire, mais il est toujours difficile de faire parler ceux qui ne sont plus. En tout cas, sa voix, son charisme, sa personnalité nous manquent. Je continuerai sans relâche et avec la même volonté, la même énergie à transmettre la mémoire de Jorge Semprún. Dans ce travail de mémoire, beaucoup œuvrent avec la même volonté, la même énergie, que ce soit individuellement ou collectivement. Je n'en ai nullement la prétention de revendiquer une quelconque exclusivité. Je ne sais ce que va devenir l'association des amis de Jorge Semprún, mais quel que soit l'avenir de l'association, la mémoire de Jorge Semprún est vivante, est présente et doit être transmise. Si plus rien n'était entrepris, je prendrai chaque année autour du 7 juin l'initiative de convier celles et ceux qui le souhaitent et le peuvent à se retrouver simplement ici à Gare-Entreville pour rendre hommage à Jorge Semprún et à sa mémoire. Pour les 100 ans de sa naissance, de la naissance de Jorge Semprún, je voudrais terminer par quelques vers d'un poème qui lui était si cher. Ô mort, vieux capitaine, il est temps, levons l'ancre. Ce pays nous ennuie, ô mort, appareillons. Si le ciel et la mer sont noirs comme de l'encre, nos cœurs que tu connais sont remplis de rayons. Verse-nous ton poison
qui nous réconforte. Nous voulons, tant ce feu nous brûle le cerveau, plonger au fond du gouffre, enfer ou ciel, qu'importe, au fond de l'inconnu pour trouver du nouveau.